بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Пайхамаре боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: хӀума вацара хьуна хьан Дела цхьа юрта, иза хӀаллакйийр йолуш хӀума вацара хьуна, بظلم, зуламанца. Маца? وأهلها مصلحون. Цуьнан охӀло уьш галдаьлларг уьш нисдеш мел бу. ТӀаккха Ӏеламнаха боху кхузахь: АллахӀа ца аьлла: وأهلها صالحون. Цуьнан охӀло уьш дика мел бу, уьш дика мел бу, и юрта ша хӀаллакйийр яцара хьуна боху. Хьан уьш дика нах болуш, царна юкъахь цхьа боьхалла яьржинчу хенахь, цаьрга хӀума олуш Ӏаш болуша, хӀума олуш а боцуш. Амма цу харцонна, цу боьхаллина дакъа лоцуш бац уьш, йистехь болуш, Ӏибадат деш болуш, и нах Ӏаш хилча. И нах царна массарна цхьаьний АллахӀа уьш хӀаллакбича, АллахӀ зулам деш хир вацара хьуна боху цо. Маца хир вара зулам деш, и цу юкъара дика наха и боьхалла, и харцо ма леладе, цаьрга диканиг де олуш, вониг ма де олуш, цаьрга инкарло уьш еш болуш, тӀаккха царна Ӏазап цхьаьний динехьара, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша зулам динарг хир вара боху. Пайхамаре хӀусамнаношех, цуьнан хӀусамнанох цхьаммо аьлла-кх: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, أنهلك وفينا الصالحون؟ АллахӀа вай хӀаллакдийр ду, вайна юкъахь дика нах а болуш? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: نعم، إذا كثر الخبث. Дера дийр ду хӀаллак, и боьхалла яьржинчул тӀаьхьа. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла вукху аятехь: إذا أردنا أن نهلك قرية، وإذا أردنا أن نهلك قرية. Тхуна лиъча, цхьа юрт, цхьа шахьар хӀаллакъян лиъча тхуна, оха хӀун до? أمرنا مترفيها. Оха амар до церан дуьненан рицкъ цунах Ӏеха а белла, дуьненан хазаллех Ӏеха а белла, АллахӀа делла ниӀматаш чу а летта, чу а бийшина, царах тоам а бина, царах Ӏеха а белла болу нах бац, цаьрга оха амар до боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, оха боху шен сийлалла, возалла гойтуш. Оха амар до, хӀун аьлла? АллахӀан муьтӀахь хила. АллахӀан муьтӀахь хилар. АллахӀа де бохург де, АллахӀ реза воцург Ӏаддита, АллахӀ цхьаъ ве, ширк ма де, хьарам дерг ма леладе, боьхалла ма лелае олий амар до цаьрга. Цара АллахӀан муьтӀахь ца хуьлуш, ففسقوا فيها. Уьш цара фискъал яржо цигахь. АллахӀан муьтӀахь хилар ера кӀелара дӀабовлу уьш, АллахӀан Ӏеса хуьлу уьш, АллахӀа шайга бохург ца до цара. Делах кхерийша баьхча, даим АллахӀ реза вац оцу хӀуманна шайга дӀааьлча, цара бохург ца до. فحق عليها القول. ТӀаккха АллахӀа Ӏазза ва Джалла царна Ӏазап дийр ду аьлла, Делан дош царна хьакъ хуьлу аьлла. فدمرناها تدميرا. Оха хьаькхна дӀайоккху аьлла. Цхьацца къираатехь, бух болчу къираатехь деана, أمرنا مترفيها аьлла. أمرنا бохург хуьлу, царна юкъахь дуьненан ницкъах цунах чу а бийшина, цунах Ӏеха белла болу нах бац, уьш царна тӀехӀиттабо оха аьлла. Уьш царна тӀехӀиттабо оха, ففسقوا فيها, тӀаккха цара боьхалла яржо оцу юьртахь. Оцу юьртахь. ففسقوا فيها فحق عليها القول. ТӀаккха царна Делан дош, царна хьакъ хуьлу, царна АллахӀан муьтӀахь ца хилча, аша АллахӀан шуьра Ӏеса хилахь, ша шуна Ӏазап дийр ду бохуш долу Делан дош кхочуш хуьлу царна тӀехь, тӀаккха хьаькхна дӀайоккху иза. Пайхамарс боху шен хьадисехь, бух болчу хьадисангехьа, Тирмизичо дийцина ду хӀара хьадис, Хьузайфатигара, радияллаху Ӏанху, Пайхамаригара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ду аьлла: «والذي نفسي بيده», сан дегӀ шен карахь долчунца, Делаца боху ду цунна, дуй ма бу ша, «لتأمرن بالمعروف», шу хилла а хир ма ду диканиг де олуш, «ولتنهون عن المنكر», шу хилла а хир ма ду вониг ма де олуш. Шуна тӀехь ду шуна и боху ду иза. ЧӀагӀдина, массо а чӀагӀдан аьтту болчу чӀагӀар Ӏарбо маттахь, ламу тавкид, нуну тавкид аьлла, чӀагӀдеш йолу массо а хьарф ялийна цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, аша и данне дийр ма ду, диканиг де олуш хилланиг хир ма ду, вониг ма де олуш хилланиг хир ма ду аьлла. Ца дахь, аша и ца дахь хӀун хир ду? «أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه». ТӀаккха аша и ца дой, герга ду шуна. АллахӀ шен бекхам шуна тӀетаса герга ду шуна аша и ца дахь. Цул тӀаьхьа хӀун хир ду? «ثم تدعونه», аша тӀаккха Деле кхойкхур ду, орца доьхур ду, доӀанаш дийр ду, «فلا يستجاب لكم». Шуна жоп лур дац шуна. Цундела цхьа харц дерг гича, боьхалла дерг гича, бусалба нах инкарло еш хила дезаш бу, мегаш дац. АллахӀ реза вац цунна. Вай инкарло еш ца хилахь, АллахӀ хьакъ ша боху, хьаккхано дӀадохур ду. Герга ма юй теша и зама? Хьо хила везаш ма вац зуламхо, мел чӀогӀа харц шарӀо, хьекъало, фитрато, цхьанна хӀумано къобалдеш доцуш долу хӀума, ахьа и де мегаш ду муха олу? Хьо цунна царна муха хуьлу? Хьоьга муха ала ло и? Хьуна муха делла иштта хӀума? Иштта боьха хӀума дан хьуна дага муха деана? Дагадеъча ахьа дан муха дина иза? Ахьа дича нахала муха даьккхина ахьа и? И хӀума аша дича, юха цул тӀаьхьа кхин эхь ца хетча, и нийса дина муха эр ду? Ла илаха иллаллах. ХӀума вац шен Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ де. Вай моьттари цӀаллиг ца моьттари вайна. Цхьанна меттехь цхьаммо дина олуш, я цхьаммо дина аьлла, кхечу къам уггаре къизачара а лелийна доцуш долу хӀума вайна гича тахана. Муха хила деза те хьал? ХӀинццалц дуьйцу нах, уьш иза леладо, важа леладо дуьйцура, теша ца тешара. Ӏарбоша олуш ду-кх: «وليس الخبر كالعيان». Дан ма дац хьуна хезаш дерг, хьуна гуш дерг санна. Тахана хьайн бӀаьргаш иштта хӀума гича, оцу дуьненах чам болу-кх ахь, оцу дуьнен чохь ваха ца лаьа-кх хьуна. Муха, баккъал лелош хилла-кх хӀара хӀуманаш. Баккъал даьржина хилла-кх и. Ца хилча-м иштта гучудер ма дацара, АллахӀа гучудоккхур ма дацара. СубхьаналлахӀ. لا حول ولا قوة إلا بالله. ТӀаккха цхьацца болу нах инкарло ечу хенахь. Инкарло муха еш ю аша, АллахӀа шу нисдарш? АллахӀа ца боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла сийлахь долу Къуръан чохь: «ولا يجرمنكم شنآن قوم». Шу ма дуьгийла, шуна цхьа къам ца дезара аьлла, шу ма дуьгийла, аца шуна уьш, шу цаьрга боцуш безамо шу тӀе ма дуьгийла, «ألا تعدلوا». АллахӀана нийсонан тӀе дӀадовлар, нийсонан тӀе дӀадовлар тӀе ма дуьгийла шу. Аша зулам ма дойла аша боху. Тахана инкарло еш шаьш бохуш, даьйш хьехош, нанош хьехош, боьха цӀена ирча мотт буьйцуш болу нах. Аша хьанна тӀе тевжина деш ду и? Иштта Ӏамийна вайна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа Къуръан чохь, пайхамар шен суннатехь, асхьабаш иштта Ӏамийна вайна инкарло ян. «ولا يجرمنكم شنآن قوم», шуна цхьа къам ца дезара аьлла, цо шу тӀе ма дуьгийла, харцо лелор тӀе ма дуьгийла шу. Нийсонан тӀе дӀа ма шовшитийла шу оцу хӀумано. Пайхамарс асхьабаш лелийна, боьха мотт лелийна инкарло ечу хенахь. Аша хӀунда буьйцу? Оьзда боцу мотт хӀунда буьйцу аша? Аша хӀунда хьехабо нехан дай, наной, хӀунда хьехабо аша? Хила герга дуй те аша нийса некъ ца лелор бахьана долуш? Деъний те тахана йолу сийсазалла тӀе? Шу бахьана хилий теша? Иштта бо йо инкарло. Шуна ца хезна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадис ца хезна шуна? Ӏабдулла ибн Ӏамрас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن من أكبر الكبائر», уггар даккхий долу даккхий къиношех, даккхий долчу даккхий къиношех ду шуна, «أن يلعن الرجل والديه», стаго шен дена, нанна неӀалт алар. Делан къинхетамах уьш гена бан бохийла бохуш царна неӀалт алар. قيل, пайхамарга элира боху: يا رسول الله، وكيف يلعن الرجل؟ كيف يلعن الرجل والديه؟ Муха эр ду стаго, цо шен ден-нанна неӀалт муха эр ду цо аьлча? قال, пайхамарс элира боху, صلى الله عليه وسلم: يسب الرجل أبا رجل. Цхьана стаго нехан стагана цуьнан да вочу агӀор хьахаво, цуьнан дена лоь иза. فيسب أباه ويسب أمه. ТӀаккха цо цуьнан дена а, нанна а олу дуьхьал вукхо шена. И лоь цуьнан дена а, нанна а. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо цунна дуьхьал аьллачо аьлла долу хӀуманаш дарий, лелийна долу хӀуманаш, цуьнан дена а, нанна а цо алара, хьенан бехк бина, дуьхьал дӀааьллачун бехк бина. ما هكذا تورد الإبل, олу-кх Ӏарбоша. Иштта ма ца лолла эмкал хи тӀе. Вай хӀун лело гӀерташ ду вай? Вай стенна кхача гӀерташ ду? Цхьаммо цхьа боьха мел дерг дича, цунна дуьхьал боьха мел дерг леладо вай. Иштта Ӏамийна вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Иштта ду вай иза ислам динехь, иштта гӀиллакх ду вайгахь, иштта хила деза вайгахь гӀиллакх. سبحان الله. Иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, имам Анас ибн Малика суьйла: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. ХӀокху умматан тӀаьхье долу, тӀаьхье церан уьш нислур бац хьуна. ХӀокху умматан хьалхе юьхьиг уьш нисбеллачу агӀор бен. Кхин цхьа хӀума ду. И харцо, и боьхалла гинчул тӀаьхьа, и нийса дина ала гӀерташ, цунна тӀетовжа ала гӀерташ, тӀетовжа гӀерташ, муьлхха а агӀор кӀелхьардаккха гӀерташ лелаш болу нах. Декъала волчу АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا. Шу ма дӀа ма таӀалаш, зуламхой болчу агӀор дӀа ма таӀалаш, цаьрца ма довлалаш шу. ХӀун хир ду? فتمسكم النار. Шух цӀе хьакхалур ю шуна аша дахь. Шух цӀе хьакхалур ю шуна аша дахь. АллахӀ Ӏазза ва Жалла ФирӀавн хӀаллаквечу хенахь, цуьнан эскара цхьатерра хӀаллакдина-кх. Оцу и ФирӀавна ваха а вахана, оккха цул хьалха дуккха Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аяташ шен гайтинчул тӀаьхьа ша пайхамар хилар, текхарг охьакхоьссича, Ӏаса охьакхоьссича, йоккха текхарг хуьлуш. Цул тӀаьхьа четар куьг хьаладаьккхича, цунах чиркх хуьлуш, цкъа цхьаьна гина доцуш долу хӀуманаш. Оцу Миср шахьар, оцу чохь мел волу бозбуунчалла лелош стаг хьавалийча, церан бозбуунчалла охьатаӀийча, уьш муьтӀахь хилча, тӀаккха и ца кхаьчча и ФирӀавн. Хи чу, церан чохь хи меттана цӀий даьлла доладелча, Мусага доӀа де олуш, ахь цӀий дӀадаккхахь, тхо хьуна тӀаьхьа дезар ду олуш. Цу доӀа дой АллахӀа хьоьга цӀий дӀахоьдоккхуш хилла, уьш тӀаьхьа бехаш ца хилла. Юха саранчаш хьан тӀехоьцуш хилла, уьш дӀаяха, уьш дӀа ца шеца, уьш дӀаяхаш, шаьш гӀорасиз хилча, Муса-пайхамарга, Ӏалайхиссалам, ала олу доӀа дахьара хьан Делиг, ахь и цо хӀара, хӀара вайн бала тӀера дӀабаьхча, тхо хьуна тӀаьхьахӀуьттур ма дара бохуш. Оццул даккхий аяташ АллахӀа шен гайтинчохь. Цул тӀаьхьа оцу хӀордан юкъа цӀаллиг цхьанна гина доцуш долу хӀуманаш. АллахӀа Ӏазза ва Жалла амр дина, Ӏаса тоьхна, и хӀорда бекъабелла. И ФирӀавн шен и хӀорда бекъалуш шен гича, كالطود العظيم, Къуръан чохь дуьйцу, доккха ши лам санна, иштта дӀабекъабеллера аьлла и хӀорда. Иза АллахӀа ца дича далур доцу хӀума шен хуушехь, кхин эхь ца хетча, цу тӀе, цу чу ваьлла-кх иза. Кхин эхь ца хетча, цуьнан эскар а цу тӀаьхьа чу даьлла-кх. ТӀаккха АллахӀа Ӏазза ва Жалла цхьатерра Ӏазап дина-кх царна. Ӏеламнаха боху, хӀунда дина цхьатерра Ӏазап? Оцу ФирӀавна, оцу ФирӀавн тӀаьхьахӀоьттина долу эскарна Ӏазап цхьатерра хӀунда дина те Дала? И цуьнан эскара цо бохург ца дича, цо бохург деш ма бацара уьш. Цо бохург ца дан баьхьаш а ма бацара, баьхьар ма бацара уьш. Цо бохург ца динехь, цо хӀоранна Ӏазап а дийр ма дара. Уьш цхьа ца баьлча лелаш санна ма нисло иза аьлча. ХӀан-хӀа, боху Ӏеламнаха. Иза ФирӀавно ша лелийна йолу и боьхалла, и харцо, и зулам цунна лелор дацара, и нах тӀаьхьахӀиттина болу и нах цунна ца хиллехьара. А цара и чӀагӀ ца виннехьара. НуьцкъарчӀ шен эскар юкъе нах ма ца ийзина цо. Цундела АллахӀан Ӏазап герга хила, гена ца хан ца йисна шуна. Вай инкарло еш ца хилахь, вайн АллахӀа шен аяташкахь вайн довзийтина шуна, вай хьакхар шадерш дӀадогӀур дуй. Харцо, харц доцург, нийса доцург. АллахӀа оьгӀазло тӀеоьцуш долу хӀуманаш вай мегаш дац вай ца алахь, вай хьакхар дӀадаха герга ду шуна. Цундела и ФирӀавна хьакха дӀаваьккхина, цо иштта хьакха дӀадаха хан герга ю шуна вай массо а. Лекха волчу АллахӀа къинхетам бойла вайх. Лекха волчу АллахӀа шен дин тӀе юхадерзадойла вай. Лекха волчу АллахӀа ша реза волчу агӀор дуьнен чохь дахар лойла вайна, ша реза волчу агӀора дуьнен чохь далар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа вай хуьлуьйтийла уммат, АллахӀна дукха дезаш долу уммат, АллахӀа аьлла долу: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», шу дика уммат дара шу нахана юкъахь. Нахана юкъара уггар дика долу уммат ша уммат дара шу. «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Диканиг де олуш, вониг ма де олуш. Вукху аятехь: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Шу хуьлийла уммат, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. Иштта АллахӀ реза волчу агӀор дахар лойла вайна, АллахӀ реза волчу агӀор далар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.